35 тоннон картофы тыллӕг райста ацаз куыстуарзаг ӕмӕ фӕллойгӕнӕг адӕймаг Дзауы районы Эрцъойы хъӕуы цӕрӕг Тедеты Сурен. Уый уалдзӕджы байтыдта фондз тонны бӕрц дыууӕ хуыз картофы мыггаг. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ зоной зӕххы куысты сусӕгдзинӕдтӕ, цы бынаты цы халсар хуыздӕр ӕрзайдзӕн, цы афон сӕ хъӕуы садзын ӕмӕ бакусын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ацаз цы тыллӕг райста, уымӕй у райгонд. Кӕцыдӕр бынӕтты хуыздӕр ӕнхъӕл уыд, фӕлӕ йын бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыд ӕнхъӕл уыд, бынтон афтӕ не рзад. Сурко картофиат холижбонте ко войтой холижай уӕдын бигӕдӕр кӕны картофия наг войтедай орзе хусзах кома сурозах. Фӕлӕ кавдон ӕмӕ дигӕнӕ не успевот куттун имнӕгӕ ко қобойттон ойдох тухимӕ ма мотоблук иттӕмӕниши. Ой, иуылдӕр тухимӕ мотоблукӕй куыстӕшедысты. Ацы Сурен байтыдта иу гектар ӕмӕ ӕрдӕг, ӕмӕ цӕмӕй уыцы тыллӕг сиса, уый тыххӕй баххуырсы адӕмы. Иу адӕймаг дӕс голлаг картоф куы ртымбыл кӕны, уӕд ын дзы иу голлаг та ратты йӕхицӕн. Фӕлӕ нын йӕхӕдӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уӕй кӕнынӕн алы картоф нӕ бӕззы. Куыд нын загътой, афтӕмӕй фыццаджыдӕр уал тымбыл кӕнын хъӕуы ставд ӕмӕ сыгъдӕг картоф. Уый ацӕудзӕн уӕй кӕнынмӕ. Уый фӕстӕ та хицӕн ведрайы тымбыл кӕндзыстӕм цъӕх ӕмӕ лыстӕг картоф. Уыдон та ацӕудзысты фидӕнмӕ тауинагӕн. Тедеты Сурен картофы куыст кӕны ныр цыппар азы дӕргъы. Ис ын йӕхи иудадзыг ӕлхӕнджытӕ дӕр. Тедейы фырт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕ хъавы йе ркӕнгӕ тыллӕг зынаргъӕй уӕй кӕнынмӕ. Мӕнӕ буша четыре шавнер мон народту не добавление. Мӕ куыддӕр родтон объявление, афтӕ ӕз зынаргъ нӕ кӕнын. Картоф кӕнын, местный картоф, 50 рублей. Ӕз ӕй 36 35 ма отченгӕнӕн, ноджы 300 мӕ дӕр кӕнын, 300 дӕр рожу. Хуым бакӕнынӕй райдайгӕ суанг фӕззӕджы картофы тыллӕг сисыны онг цыдӕриддӕр куыстытӕ бакӕнын фӕхъӕуы, уыдон Сурен иуылдӕр фӕкусы къухӕй. Дарддӕр дӕр ӕм ис бирӕ пълӕнттӕ, фӕнды йӕ ноджы фылдӕр зӕххытӕ бакусын, фӕлӕ йӕ уый тыххӕй та хъӕуы сӕрмагонд техникӕ. Ерынтӕккӕ фӕнды, цӕмӕй иу дӕс гектар бакӕнон. Мӕ мӕм техниконӕй мӕ ерын куы нӕ бакӕной, уӕд уалдзӕджы картоф нӕ байтауджынӕ. Ернӕ куы бакӕнӕм, уӕд йӕ уидог амӕлын байдо. Стӕй уалдзӕгӕн нагӕй бака, мӕ иу кӕрдӕг дӕр нӕ уыди. Мӕнӕ бакӕсут, пожалуйста, иу кӕрдӕг дӕр нӕ иу кӕрдӕг дӕр. Цӕмӕн уафта? Зӕ бакӕнын байдо, мӕнӕ ерын. Бахуым сӕ кӕнын, ерын сӕ бахуым кӕнын. Ӕмӕ сӕ стену уалдзӕг дӕр бахуым кӕнын. Стеза бойтов, слыстӕгӕй ка фрезай, мӕ бойтов сте да хъус дар, кӕд зоджысты, кӕд хъӕуы тохно кӕнӕн уый. Мӕ дӕхимӕ техника куы нӕ, уӕд хой уымӕн ает сезонни куыст вӕййын бойдомӕ. Ушӕссӕджы куы нӕ стохно кӕнӕн, картоф не рзаджы, низы Ацаз ма Сурен бацархайдта йӕ райгуырӕн хъӕуы йӕхицӕн хӕдзар самайын ӕмӕ йе ркӕнгӕ тыллӕг кӕм ӕфснайа, ахӕм ӕфтауцдон саразыныл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информаци рауагъд абон.